Kwamanya koimoka tobwati nonya nengoko nyomba. Kwairana kwanyora omong'ina nonya anyenyete etuani naende tari omosu, etuani enene. Nonya iga. Bono mwesabire omogaka omana korosia appetite. Noro oikaransete, okobekera rende nonya na omogongo, okobekera iga nonya ne nonya okomenta na ekebwato rende omogaka ominto aragere. Bono omanya korwa ororo, omong'ina namate abageni nabarabwo nabachancha, na abana nao bare, bagosusura obokima bokong'u. Barabwo omanyete nesukuru bachiete, barabwo mogondo kwabo barenge ekiagera emegondo yabo ng'ai? Omong'ina omanyete ng'a bono mogosusura endagera okaa ng'ai ng'ai mwainoka. Bono omogaka tamaeti epoint neyaye, omogaka ere amaete epoint neya abana. Omogaka ere noo are ng'a ng'ai mwaire emondo, ng'ai mwaire emondo. Riswari kwaborigwa torairanerie. Emondo otagete. Ng'ai ng'ai okorusia chinguru echi chiokoboria emondo, ko ngwachibwate oborie ng'ai mwarusia etuani eye mwanyenya. Chinguru obwate nechiokoboria emondo.